Kardom. Pini labangso alam-arjan along ilitum kachethan-ikji ke methang aphan kachechini. Methang identity mate ahokpet arje kachechini aputhak le chethan-ik lonang. Ilitum methang aphan chechini ma, mate bang aphan chini ma ahokpet chinine. Ke-ongdung ke ilitum emethang aphan chechinine, emethang arje binong chechinine, lapen bang arje ta chinine. Ilitum kachechini ke la athak si chechini chot. Bang aphan ta athak langphruphrui athak si chini chot. Seta ahokpet arje ke ilitum arlo si do, lapen ilitum chechinivek nai. Lasi ako Greece adet along inut kamatha thekphlot lapen sontan kuru mate philosopher lapen scientist do, alangli men ke Aristotle pulo. Aristotle alangli lasonsi ningje, methang aphan kachechini henlo do-an kethek kere kepangcheng pusi pu. Mate kechengsi angdeng mate akengkam kachejor nangji ke methang aphan kachechini henlo. Lalo pulote kaprek do-an ta chini-etpo pusi alangli than-iklo. Lasi ilitum ahokpet chechini ma methang aphan? Ilitum school dun tahailo, college dun tahailo, university dun tahailo. Tebonsi ilitum ahokpet emethang identity chechinilo ma? Ke-ongdung ilitum chechinine. Athema ilitum ke hala arlo aphan chechardamde. Lasi pini la aphansi kebor-iji ilitum ahokpet kachechiniji aphan bang thek kere atum pinchong-iklo. Isi abidi. Laso abidi aphan ke the circle of identity pulo. Pini labangso aputhak le chethan-ik lonang. Slides along dam-ik nang. Jasemet riso ejang atum aphan ke ali do-ik-opo, athema riso ejang pulote ekai kecheng chetlang. Kecheng ahut pen le charli pamelo pulote mo aphrang abang kesung dopikpedetpo. Lasi seta la kali je kaprek atum, 20, 30, 60 atum ta charlinopo alam kali. Labang ke charlivek ni athema ilitum anuttin ta halaso angdeng ke damlo. Riso ejang apor ahut, apor dolo lapen ilitum haladak charliledet tahai mate pini phludundut lahai ta do ta thek. Lasi pini chethan-ik lonang, the circle of identity, know who you are. Laso avaikang, ahokpet arje avaikang pusi pulo. Identity ne komatlo pu lake chechiniji, chechinilo pulote nangli methang identity chechinilo. Lasi ahokpet ilitum methang arje do, laphan ke true self lo. Ilitum chechini ma true self aphan? Ilitum ke-ongdung chinine, laso apotsi kemanghu dokok. Ever feel like you are lost? Ahokpet ilitum methang pini ingbodet, methang aphan chepangbodet asonsi dolo. Lasi laso circle of identity langdam-ik nang, lapen chethan-ik lonang. Koson ahin pen ilitum aphan nangkerappo. Confusion kemanghu dokoklo pulote ilitum la methang identity aphan chechinidetpo. Ahokpet ne komatlo pu la chechinine pulote ilitum monit atum ke isi kemanghu dokokpo. Pirthe rengtik ta kemanghu dokokpo. Lasi ilitum kenangsotlo labang chechinivek nai. Lasi kopilo laso avaikang ke, laso circle along kopilo kedo ke, ilitum lang-ik nang. Kechengsi non chethan-ik lonang, isi athengpi aphan langdamlo pulote a-op angdeng kethom do, mate hala a-op kethom do, a-layers kethom do, lake ahu, apoklok, lapen arak. Langdam phrui pulote isi athengpi mo langdam phrui pulote ilitum hala ahu aphansi langdam chot, thekdam long chotji. Ahokpet isi athengpi ke seta la ahu kali ke. Haladak apoklok dolang, lapen hala arak dolang. Ador kedonai, ahokpet ador kedonai ke hala arak henlo. Nangli pini Chondon arong pu seta la ahu ke ale do-e lapen apok lok ga hala arak henlo ador kedo. Lasonsi ili monit atum ta angdeng do, ilitum angdeng la ilitum aphan a-cover mate a-layer do, angdeng do. Ilitum kosonlo methang abang kachethekdam long, lapen bang aphan kosonlo kethekdam long. Ilitum hala arak aphan ke chechinine, arak aphan thekdam longle. Athema lake pinthip mate pu paklangkledet si ke-ong, opthip si ke-ong. Lasi ilitum jasemet la chinine, angdeng kethom do, lapu ke a-op kethom do. Lake kechengsi ke ilitum kachechini ke lahenlo, la athak aphansi chechini chot, athak chelang phruiphuipo. Kopipilo lahai ke achievements, mate pine pirthe along pine kelongdun, nong-e kelongdun, man honman kelongdun, lalo, lasi langdampo. Iliphan ta lasi nanglangpo bang, neli ta bang aphansi la, ilitum bang aphan lasonsi langdampo. Alang kopilo kelong, anong kopilo, kosonlo kachethang, aman, man honman kopilo, pu lasi langdampo. Seta lahenlo ma alangli. Mate arje langdampo. Arje mesen, arje langno dak, puta ilitum ke hala aphan lason pensi langdam-ikpo, alangliphan appearance, mate arje pensi langpo. Mate kachingthang, pe ri, ape ri si langdampo, po chelon jot de, chelon pekpe pu seta. Lalo a-clothes, lalo. Lapen ko-anlo kepass, ko-an a-marks lo kelong. Laso asatlang ahut ko-anlo kelong, ko-an a-division si kelong. Lasi langdampo. Lapen account do ma la, social media along, Facebook along do ma, Instagram along do ma, ko-anlo followers kelong, ko-anlo alangphan likes kelong, pu lahai si langdampo. Lake athak a-op chotlo. Chondon arong, ma Chondon athengpi hala athak areng aphansi langdam chot. Sa la kali ke ahok ke. Laso aphi pilo ilitum monit aphan langdamji, methang identity ke, lasonsi ketindam, lason henlo, hala henlo pusi kematha ilitum. Puthot abang ke ilitum komat sopo lo, konat pensi chopholo, pu la mate relationship si langdampo. Family, friends, community. Mate kopi aro along lo, kopi akhei along lo, koloso adon arap along lo, pu lasonsi langdampo. Relationships pulo lake. Lason penta ilitum hala aphan pangthekpo, ke seta lata ahokpet arje pu ta monit. Lata ahokpet arje kalilo. Lake relationship monit atum kechepho kechero. Halaso ajirpo lo, halaso ajirpi lo, lake nejirpo lo ke, nejirpi lo ke, pusi ilitum pangthekdamji. Seta ahokpet ilitum aphan, ilitum methang aphan chepangthekthe ke, chepangthekthe. Ke-ongdung ke ilitum, athema ilitum la arlo kedo arak aphan chechinine lang. Si ahokpet kopilo. Ahokpet identity arje binong anuttin arje ta prekket, lasi unique pulo anuttin ta. Relationship puthot ke lahenlo. Arak lo, lahenlo ahokpet arje ke. Nangli ot, nangli ot ardi keduk monit akeme a-ot a-qualities pulo. Well, isi pine bang aphan kejinso, bang aphan kanghon, mate ning keding, mate kaphere kave katengkai, mate chobai chokai ke, pu lahai anuttin along ta pine akeme a-ot do. Lapen nangli halahai atum aphan ardi, lahai a-ot atum aphan isi ma isi ma isi chotche, lahai a-ot atum aphan nangli ardi kipi, nangliphan ke ardi dopiklo, kenangsopiklo pulote, lahenlo nangli value, nangli values lo. Lahenlo ahokpet nangli arje ke. Mate nangli ning arlo pine kethek isi do, nangli ning kehang, nangli passion, ning kehang, mate nangli kemang, pu la, nangli kemang, lapen pirthe along kopisi keklemji ma ning kehang, lahenlo ahokpet nangli arje. Se lake monit atum chitibinthip lapen chepaklangkle. Emethang ta chechinine, bang aphan ta chechinine. Lake athak klangkle. Si ahokpet ilitum kachechinine ke lahenlo, lahenlo ilitum arje binong. Lasi ilitum charjunine kopilo ning kehang, kopilo keklem, si monit atum ke athak si dochot. Si athak dochotlo pulote ilitum ahokpet ilitum arje true self ke chechininelo, ahokpet arje chechininelo. See, many people focus only on the outer layer, hala athak a-op aphansi chelangchot. lahai arje, mate nong-e kelong, likes kelong, followers kedo, lahai chelanglo. Seta lake ahok pen ilitum arje binong kali. Lasi kopisi, kopi athesi ilitum pirthe along ning kebi, ning kerun dokok titilo. Athema ilitum la athak atengsi dochot, la athak si chechini chot apot. Ahok pen ilitum halan, ahok pen ilitum arje aphan chechini apotsi ilitum pirthe along ning kebi, ning kerun dokok ti. Lasi ahok pen ning chepathe ke konatlo, hala aklong pensi. Aklong mane nangli jongsi, nangli methang aphan, nangli values la, nangli ot, nangli ning kehang, ning arlo aklong alam lahai chechinilo pulote, lake nangliphan majok ta nanghijuk un-elo. Isi thirklongpo. Hala aphansi nangli arje pu chechini damlo pulote lake pirthe along madu ta jat ta nangliphan nangpu nanghijuk un-elo. Thirklong, thirthippo. Nangli real confidence ke lapenlo. Your values and passion. Nangli methang aphan lahai chechinilo, neke lason ne ning kehang do, lasonsi kethek, neke lasonsi, laphansi ardi kipi lasi a-value mane lasi kenangsot pu la chechinilo pulote, nangliphan ke majok ta nangparking nelo lapen nangli kaiketa ning theklongsi dopo. Athema nangli athak jongjong kalilo lake ning aklong pen mati. Laso apotsi nangli ke ahokpet nangli methang arjelo. Hala athak ke lake monit atum hala ke ahokpet kalilo. Hala arak, chondon arak le ador kedo asonlo, nangli methang ador chechinilo pulote lake nangli ning theklongpo. Lasi ilitum kopilo keklem ni ke, ilitum ardi kepini ke kopilo. Ilitum kechelang dam ni ke la athak aphan lang dam ni. Ta athak aphan chelang chot le lake outside in pulo athak. Athak outside in mane monit atum ilitum aphan la athak ateng pensi ilitum ta methang aphan bang nangkelang arje to ho pirthe along ason son ke-un lahai aphan nanglang dam pen ta ilitum lason chitin kok pulo lake outside in pulo. Seta ilitum inside out ni. Mane hala ilitum kopima arlo kedo hala aphansi chechini dam ni. Hala lo pulote lake hala henlo ne pu ilitum ning aklong hala methang a-ot adur lapen methang ning kehang kethek lahai anuttin along ta do, laphan le chechini dam pulote nangli ahokpet nangli arje chechinilo. Lapen nangli laso arje dolo pulote chechinilo pulote nangli pirthe along ning theklongpo. Lapen ning theklonglo pulote nangliphan ke majok ta nangkhang un-elo lapen nangli ke kaiketa pu kachingthur mate ning karong lahensi dampo. Lasi nangli arje ke pirthe along lo kechelang pine pena pen nangli marks kelong lata ahokpet nangli arje ke kali. Lapen social media along nangli lakhs lakh follower, suri suri a-followers dolo pule lahenlo ne arje pu ilitum chipu nangne. Mate pine achoi chelon jot, chingchoilo mat chelon jot pule lata ilitum arje ke kali. Te lahai ke ilitum false identity, lahai ke ilitum arje binong ke kalilo. Laphansi chechini chot pule ilitum kaiketa kamanghu dokokpo, athema lake ilitum la athak a-op chot ke. Arak kalidet mate, methang kalidet mate di. Ador ke, lahai ke ador dolo avelo seta ador kedonai ke pilo hala arak. Lasi nangli ke kopilo. Nangli values. Nangli ot keme a-ot do, nangli halaso ot non ning keding pusita, honesty pusita, chobai chokai ke lapen ning kethe lapen bang aphan kanghon kangjinso lapen methang ning keding, lahai a-ot anuttin along ta kaprek kaprek do. Lapen nangli halahai a-ot aphan ardi pipiklo pulote halahai ke nangli values lo. Hala le chinilo pulote nangli methang aphan ta chinilo. Mate nangli kemang kopilo, nangli ke ahokpet ning arlo kopilo kemang. Hala jirpo jirpi komane klemlo pule ne ta mang doni pu alam kali seta nangli ning aklong isi kemang do-i, ning kehang do-i, labang nangli chechinilo ma. Lapen nangli pirthe along kopilo keklemji. Kopilo kemang la, akemang pen kopilo keklemji pu nangli purpose. Lahai henlo nangli ahokpet arje ke. Athema ilitum pirthe vanglo pulote pini eson ma eson ke keklemji aning hang do. La chechinilo ma pulo a direction dopo, akengdet dopo. Te la chechinine pulo ilitum akengdet ta avelo lapen ahok pen ilitum identity mate ilitum arje binong komatlo pu, ilitum arje kopilo la ilitum komatlo pu chechinidetpo. Lake kemanghu dokokpo. Lasi ahok pen ilitum ke la athak abang chelang damle ining arlo kopilo kedo labanglo. Lasi labang ilitum apor chipini alomso methang dojoi pen chelang dam nangpo, ahok pen chetok nangpi pilo nening, ahok pen nening kehang kopilo laho, ne koloso a-ot abang la keme a-ot kedo laho pu lahai, ne kopilo ahok pen nening kehang, ne ingaklong kopilo ning kehang laho pu lahai chetok-etlo pulote ilitum chechinipo, o ne ke lason sonsi ning kehang, lasonsi klemthek lapen ne lason a-ot do, lason klemthekji pu lason chinilo pulote nangli anparke klem pangcheng melo. Si lahai ilitum matha parsik munthini lasi klem nang, action en nangpo. Si lapu-an ik chotlo. Mo-an suse chethan-ik lonang. Kardom.